Mamu yakurwa otjitwezu mondombora. Me tja Onawa nao. Onawa nangwari nao. Ovaherero tji maku vetera po otjiṋa tjawo nao. Mwa tukanwa orure, mwa ambururwa orure, mwa nyekererwa orure. Oyo ovandu ava mba ri mu sekama, mu tu twa sana ngwi, tji mu sekama, nambano mwe ya mu. Vaherero Ovambanderu va zembwa, va hakaona, ovanatje mbo omarumbi yetu mba Omangundu mbu twa kwatwa pamwe mbu mu ri mba. Kore, Penduke, ngatu tye epango ndo nu, amu yeta oviperendero uriri, ngatu ye tu ungure pamwe. Nambano ami, ovandu ovengi va minikwa, me tira okumorosa oruveze okuhara mu minike amuhe. Handje tja, otja pomaminikiro nga kapita amuhe opu mamu yakurirwa. Nambano ngunda mba zu nokutja nao me tja, otjiwaṋa tji tja haṋa ovandu nu, omurumendu omukurundu wandje ngu mwa kapaka kOmbakaha, ena re amu tja oYarimbowandu, ondjembo Yarimbowandu. Nu mokati ketu mu novanatje mbu mave zu komauye warwe tjiva mbe ndji pondje, na tjiva ve ri koSabonga, mutera wandje nga hi na omitjiturumbu, e matarumuna Namibia nawa. Tjiva ve ri koLipalela, tjiva ve ri koKameruna, tjiva ve tuwa mozomahina no, wa zu koKameruna engwi, engwi, ngu maperende ngwi. Ave tuwa mozomahina, ave twarwa koSamoa. Tjandje otjiwaṋa tja tandwa kutja tji yande. Kavi tundema, omakondjo ongo pu ye ri. Ozombura nḓe ngapi nḓa kapita noho, pa ri novanatje ovazandu va za kouye wa Eritrea na Ethiopia. Umwe we ya nofane ya Riruako, wa ri Muhammad, kutja maye mu tjiwa. Umwe we ya nofane ya Kandanga. Andakuzu tu nozongama, matu zemburuka. Tutu mwe ndji tjatere tjimwe tja nao, ndu mai ndji tamuna Kavimbire, ve rire ovaṱiṱi, ondi mbi tjiwa kutja tji wa tamuna Kavimbire. Kamu sekama mu munike, sekame. Ya, tja kuzemba suvera ovirumbo na, okay. Oh, mundu wandje, Mbakumua, mbe mu munu mba, Mbakumua Hengari, na puwo pongaro yandje kaetu kumwe, kwetu mbi hingira pamwe. Oh, otjiwaṋa tja ri povande, omuhoko mbwi wa ihamwa, nu wa ihamwa orure, mau kondjisa kutja ohuurira i he ya koNamibia aihe kehi ya ri ndi. Eṱe kaatu kondjisa ohuurira i he ya kOvaherero, aatu kondjisa kutja vi ohuurire ai he ya kovandu ovature vehi ndi. Neyuva rimwe uriri, ovandu vamwe mba, eyuva rimwe uriri, omuhoko mbwi eyuva ndi wa taarwa, poo mbwa ngasi wa taarwa, tu katupuka ovandu avehe, tjiva nga Ovaherero va tupuka nao, tu kotoke, ehi otji ra kamburwa. Otji pe katu ṱire omungandjo, otjisuta tjetu tjovirwa tjongundukiro, ongundukiro twe i muna. Nambano mongundukiro mu tu ri ndji, ngunda matu ripaha, nu tji matu ripaha, ngatu ripahe nozondunge ozombwa. Ovahungire avehe mba va tenga pomahungi va mana komurungu wandje. Va tja maku, ngatu worongane pamwe, ngatu rire omundu umwe, ngatu ye pamwe, kutja tu tone mbi matu vanga okuungura. Nambano, arikana ami me ningire nokuriyeka, kutja me tjiwa kutja tjiva omundu auhe ngu kondjisa ohange, ka tono ohakahana, ohange i kambura orure okuya. Ngatu undje uriri, ngatu kare nomaundjiro, Ombara Kapuuo, ouhumanu kutja wa i. Tja kuza Ombara Kapuuo nomundu umwe, eṋe ovakuru mu ri pi? Mba mwe mu ri mba. Nu a mwina uriri, a ṱizire oviṋa tjiva mongorotima. Amu ya mOtjivalelo tji tji tama. Otjiwaṋa tjetu katja kuramere pozonganda zomaambururiro nomatetururiro nomaerekero nomatandasaneno nomeritandero ya tjo tji. Kambazu yetu ombazu yovakwetu. Nambano ami me tja arikana amu kambura ombazu yovakwetu ndjo, ṱize ombazu yetu. Noho embo ra Mukuru, Ovaherero mu mwa isa omambo tjiva ve tja, ngu me risusuparisa ma tongamisiwa. Atuhe tu yakuru, atuhe tu kara noyeṋu. Omurumendu ngwe ya ngwe kutira ominyo vyetu. Omurumendu wonganda yetu yOtjimboima ngwa suvera ngwi kwa haama. Ngahino wa suvera tjetanga nao noho. Mokutira ngahino na karuru ngunda amasemba a toorwa. Ovandu ngunda ave yangasina ngu ri mbo. Ata, okuundja otjiṋa otjiwa. Okuhina kuhakahana otjiṋa otjiwa. Ovaherero mave tja ohakahana ai tereke, akaka ai tereke. Tjamba omuhoko matu ningire kutja omuheka, nu imbo omakonyo nge ri po, nga tukura pombomi, kaku na nganda ndji po omauvi mu i ha hiti. Omauvi maye kara mo noho mu ye ri, nu maye kakara ko komurungu noho. Otjiṋa otjiwa matji zu po kutja eṱe mba mbu twa kwatwa motjiwaṋa tji, twe rirongerere pi okuṱiza okambwaneno ngo okaṱiṱi nga ke ri po uriri. Kutja nani warwe ma horere kotja ami tu kaende pamwe mohaṋi ndji, moruwano ndo. Nambano ami hi na kuhungira omambo omengi, me munu mukwetu tu ungura ovandu, kana mwa raerwa kutja oviṋa mungunda amu utu. Me munu mukandi mwa utu rukuru, mu nouṋa mo, nga koviṋa nai. Nambano hi na kuvanga okukara pokati keṋu nomukandi, katji me tjiti mena rokutja vi, twa tupuka orure, twa rukutura, twa urwa, nambano matu vanga okurikoha orukutu ndu neyuva ndi. Okutja ami hi na kukara pokati keṋu na eṋe okunyandera imbi mbi mwa tona. Ovaherero mwa tona, Ovambanderu mwa tona, Ovazemba mwa tona. Tareye kweṋe oveni, tareye ombuni kweṋe oveni. O hepa okukaraerwa omundu warwe uriri. Nami embo ndi mba yaruka na ro, ndi mba ri na ro, mba tja, ami kutja ovandu ive vari noho vandje, va yenene. Nangarire vevari uriri ovandje. Ombara Kapuuo aa tukarerwa pokutja erike, nu wa hungire kokutja ourike mbo mbwa kara ma tjiwa kutja eṋe opu mu ri. Opu me kara mbo, me kurama mbo uriri. Imba pe ndji esa, opu me kurama, me undju Ovaherero nOvambanderu na kangamwa omuanda avehe mbi ri momboronganeno yomuhoko mbwi, imba pu mave katana okukatona ondaraye ve kukupa ohange. Me undju uriri, hi na kara kare nditi. Nambano ami Ovaherero me tja, atu kupu otjitandi, nangarire novandu vomihoko vyarwe. Matu, otjiwaṋa tji tji rarangandasana. Embo ra hungirwa omurumendu womundu wandje, ami hi na ko nokazuva nokuyarura okuzuva motjinyo tjandje, ame tja vi, katjikwatjike u nombindu ohinga. Ovandu oitji move muna nangarire ngwi, omurumendu ngwa kurama ngwi, wa Kazombia, omusia wa tate omukururume. Nu indjo ombindu yomundu oitji tji ri mu yo ndji he ri ombi. Omundu oitji we mbo, ombura omuvi, kombanda imwe u nombindu yomuhoko warwe. Omuhoko mbwi omuheka, nu tji mau heke, omundu kangamwa auhe ngu nokata, kukata ku nOuherero, kambura owoye. Kambura omundu ngo owoye, o utu okuyereka, kambura tu rwe na ye ovita, kambura tu tunge na ye otjiwaṋa tji. Okutja me tja, eyuva ndi nga rire eyuva rombendukiro romuhoko wOvaherero. Twa kaondja ouzeu, twa kaondja, twa karure ponewe, twa kara ouzeu amba tu kara kokure nehupo, twa kara kokure nambano nangarire momahongero, twa karira ovasenina. Vaherero, katu na kuhepa okurwisa eṱe oveni, katu na kuhepa okurwisa ovakwetu, matu hepa okuripaha. Matu hepa okuhaama, atu ya pamwe, atu tjiwa kutja otjiwaṋa tji ri mba, nambano matu kaakera pi? Omehupo retu, omokuzara oundu wetu, Nda kare mokutanaura ozombepo zotate, ze puratena, onde zi paura okuhina okuyambururasana. Nambano ohani ndjo mbe ndji pu ya ririra pi? Ovanatje va ina imwe ve ri momikuma viyevari. Tjiva ve ri momukuma mbwini, tjiva ve ri momukuma mbwini. Arikana, rara ku Mukuru tjiri okeri. Ewe ndo ma umbu muṋe, nu ngwini ma umbu mwaṋi? Vaherero, ngatu sokuzara oungundi nai, tu munda atu isa mba omawe ve umbe. Ngatu yepe uriri, atu kunda atu yarura omawe ngo. Ove yarura kakuyepa uriri. Ororo okuyarura ewe, yepa uriri. Nu poṋa pu mo munu kutja mo kaeta oupyu, o i. Ko na tjiṋa mo pandjara uriri. Pu mo munu kutja mo kaeta oupyu, o i. Nu pu mo munu kutja mo kahanganisa, rumwe hoze tje ya mbo ma tjivarisire omundu ngo ovesende. Kazuvarisa ombuze yohanganeno ndji matu kondjo na yo mokuma mbo. Twaree ombuze ndji, twaree koviwaṋa, twaree kozonḓiro, twaree kozondjuwo omavi, nu twaree kozospirita, twaree komivanda ovihuro, twaree mokuti, twaree kouyove, twaree akuhe. Pu pe nOmuherero, pu mape tamunisa Ouherero, itjeve Ovaherero va rondere mombesi yohange, indjee ngunda i noruveze mai twirike ngunda. Vaherero, ami hi na ndira nangarire onḓiṱi, omurumendu ngu ma zu nokuhungira komuatje mboni, ngu mamu tja, wa tja ozondera ze noviruwo, ozombandje ze nomino, omuna womundu ke na pwata otjiuru, ngu ri mba pondongora, ngu mamu humuka. Tji mba hungire omambo nga, handje matu zu movita, tjandje ovandu ve ri mozondjimba. Otjiwaṋa tja hanika, kape na kutjiukwa nangarire kutja arire u ri pi. Ondjembo tji ye ku vaza mbo, tupuka nokanatje petambo. Ounatje tjiwa mbu twa kanepera po, tji matu zu po mbo ovindimba. Atu tja ounatje ngatu zepe, tu na owarwe momaambi, matu kakwata owarwe. Tjandje matu rwire ehi ndi. Otjiwaṋa tji pizuka, kotjiwa kutja omukwezi u rara pi. Murumendu omukwezi ngu tu ma zemburuka. Tate ya muna rirwa ko tji ma ruke nandi ya umba, handje ma rukirwa kondjembo ndji tji ya umba. Nu wa rukirwa, wa rukwa ena ra rokuru, oukorwa ke ri u nomuinyo, handje ma rukirwa ku Inyangu Seranduva. Handje twa pisiwa ovita. Mba zu nokuuta nena rongundwe yandje, ya ri movandu, kapu na tja vi, ondjembo ya ri povandu. Omutara nao muatje ngwi ngu ma tjanga ozokurande ngwi, wa Ngatjiherwe ngwi. Omuramwe wandje, mo zu tara otjivara tjena tjo. Vaherero atu nyengwasana, atu yerekasana, ngatu zarasane. Ngatu zarasane. Nu tji pe nomukwetu ngwa utu, e ningire okaṋa ku mbi hi ya ningira kweṋe. Tji wa vaza ehore ndi mari tukana nokuyambura po karwendo karetu. Sekama u kaende. Ndesiro vakwetu. Ondi tjarwe mo karira omupimbe, o karira omutukano omuwa, poo o karira omutanda omuwa. Ngatu yese novakwetu mbyo kavyetu kako. Ami me vanga kutja tu ripure notjiṋa tjimwe ami mounane mbwi tji mau ya, tji mau kayandja komurungu, me vanga otjiṋa tjimwe okukurisa ohange. Nohange ndji nambano, otja tji mba hungire povikando ovingi, katu na kuhara atu hungire ohange, matu kaenda ohange. Ngatu yende koviwaṋa, amatu tandaverisa ohange. Ngatu yende koviwaṋa, amatu kazemburukisa ovakwetu kutja vi, otjiwaṋa tji matji hepa omuatje omukazona nomuzandu, nomuṱiṱi, nomunene, wOmuherero, nOmumbanderu, Omuzemba, wOmuhimba, wOmuhakao, nowakanga womuhoko auhe, kutja nani nani, tu tare kutja matu kaamena pi. Muno hani ndji ha tjata kwami, erapi ndi tu na ro ndi ra hanika, ovanatje va ina imwe, katoore, katoore, mutu pe ri mba. Oviungura mbi vi na eṋe, oviungura mbi vi na ovarumendu mba mbe ri mongotwe yandje mba. Tu nOtjiserandu. Tu nerapi ndi, eṋe mwe ndji pe otjihako tja Munjovita, itji mwa kapaha kOtjimbingwa mo 1863. Eye omundu omutenga mwa zika. Tji pe ri ovandu va Anderson nao, Green ngwi ya Keri nomukururume. Tjandje Ovaherero ve kara pokurwera motjiruwa tjao tjOvakwena nOvaherero. Ovaherero ve raera Ovaingirisa mbo kutja vi, Vaherero pu mu sokuṱa, kamu ya orongana mu ri ohozohozo. Kamu na central command structure. Katjo, otjo ya ipa yo. Amu i kOtjimbingwe, amu kazika Munjovita. 1863. Mo 1868, Mo yaruka rukwao kotjimbingwe. Tjandje mu nozonganda zetu tja ze kara, onganda indji yetu Murise, onganda indji yetu yotjikwaye ya ri mba posona, onganda yovanatje mbu wa ra mwetu ndji yotjirukoro ya ri mba pOkakango, onganda tjiva ya ri kOtjitweru, tara ozombaukwa na zarwe, mba tjiva onganda yetu ya Seu ya ri mba, imba twako ondjira mba tji mo i ko, kongoma, omitara mba u yende kOkandjoze na pi, nokOkondjeru. Mundu wa tate, Ovaherero va yaruka ve tja vi, ngatu pahe omuini ovita. Tjamba ve tanauka ve tja ngatu pahe ombara yovandu avehe, ombara otjitambi. Nambano, tji mwa uru ozondunge zeṋu tji ze mu uru, me ningire kutja tee kuhorera kovikurya, kovipuka vyomokuti. Me zuu kutja vakwetu tji va ngahino vi ri oko oviungura, ozohuwa kutja ze kwatasana vi novikeṋa. Ngatu kareme kounongo tjiva. Ohuwa tji i ri motjitundu, mu kara nohuwa ndji onenenene ndji ri ohona yozohuwa. Me hee ozo termites, hi na kuhungira ozohuwa nḓo zarwe nḓa ze ri omiti. Ozonyutji, tjinga mu kara nonyutji noho indji ndji ri ohongora ndji. Matu teki pamwe, matu ungura oviungura, matu ungura, Mukuru ke tu ungurira okuteka pamwe. Kaatu teki pamwe noho, twe kuṱunwa oveta ndji twa twa mo morutwa, ndje ya mo 1992. Ondja utu okuturaera kutja katu rinane vi. Otjiukazuva omuhona umwe a varwa, umwe ka varerwe. Ko hepa okuvarwa okunana ovandu voye. Twaerera okanango uriri, ko hepa okunanwa. Oveta ndji tji mai ya mo 1992, ya vaza atu rinana, atu hi na veta. Nangari Ovaherero kave tjanga ozoveta zawo. Oveta nangari ya Katjana ya tjangwa pi? Ndangere Rukero. Oveta nangari ya Kahitwa ya tjangwa pi? Ndja tonwa nozongora zomatwi. Katu tjanga oviṋa vyetu. Posi ya ozombura azehe, tu tenga oviṋa vyetu. Eyuva ndi tu kaza po pokuungura oviṋa vyetu, ondi tji twa za po pombazu yokuungura oviṋa pu twa zire okuviungurira. Vaherero, me mu ningire kutja nga tji matu tjorororwa, ngatu rihonge kutja ombazu ai ungurwa vi, oviṋa avi ungurwa vi, ngatu yaruke kororowa. Atu rire ororowa motjinyo, ngatu rire ororowa moviungura. Okanamaro ku mbe vanga okuya nokanene noho momuhoko wetu. Omuhoko mbu tji matu tja wa ṱa, omuhoko mbu paha otjisuta tjawo. Muhona Kavekotora ma zu nokuhungirira ko. Kavekotora tji mavi hingire ovivarero, me mu tenge mena rokutja o economist, we rihonga ongorongova, ozotrillion nḓa tjanga nḓa, me ku nehanga kutja u ri nawa, nu we rihongo mehi rimwe romahongero nge ri kombanda mouye. Nambano ngatu tare mouṋa uvari. Eṱe tji matu hungire otjiṱiro Otjindjandja, katu paha otjari kOvandoitji. Kanango ene mamu ke tjanga vi mba ozombuze, mamu katorokerwa vi ri mombapira ndji. Tji matu ningire otjisuta kOvandoitji, katu ningire otjari kutja ve tu ṱire ondjenda, tu tja kotoree imbyo vyetu. Rero rao nge toroka vi, kotoree ovyetu. Murumendu omuhundu wandje ngu ma tamunwa makuru a tumbira kamuniko tjomurunga kondomba. Ingwi wa Mwarumana kotjiuru. Okambare mbi. Tata ingwi kutja wa ri nozongombe 600,000. Ovandoitji tji mave ya. Ovandoitji otjiṋa tji ve ere na tjo uriri, ozondwezo zosimintsa nḓu va eta, ave toora ozongombe nḓe tare nḓu twa ri na zo, ove okutwa po omundoitji otjomuungure, poo rambera koresevate. Matu paha ouini wetu uriri, katu na kuyeya ku wo, ondjo ndji ve na yo, ngave na katji matu tjitire ohensa omaraka mutakuma. Matu paha ovyetu uriri. Tji twa kuvatera kokutja vi, otji u nOmuherero ngwa kondwa otjiuru, tja tji randa ko Deutsche Mark 1000 mombura nḓo mo 1904. Tji wa kotora otjiuru tjo tji tja randa, o twa ko otjimariva otjiweze, matu tja o interest kotjimariva tjo. Otjimariva tjingapi? Tjamba tji we ya konḓiro yomundu, tu nomundu wa ri George Flat, wa ṱire mwi, mara pono wa kweṋu katare kutja kwa sutu otjimariva tjingapi komuinyo womundu umwe u ri mo America. Hapo ominyo vyOvaherero nOvambanderu novihoko avihe mbi twa ṱira pamwe. o 84,064. Omuinyo umwe u notjimariva tjingapi? Nu imbyo omiinyo mbi avihe moporonganeno yayo, ovimariva vitatu. Omahi yetu twa yekwa. Tji mo utu okupita mOtjivelo, south of Otjivelo, ovandu itjo omahi ngo ave tja vi opolice zone. Omaa tjeverwa opolice, omaa mu kara ovandu itji. Atu yeke omahi yetu yOtjizeero, katu po rukwao. Omuherero nOmumbanderu na kamuhoko mbu ri motjiporonganeno tjo tji ma hingire, ma hingire ehi re nda yekwa. Nu Ovaherero novakwetu mba mu twa rwa pamwe, Ovanamibia novakwetu, na kutja ku nOvanamibia na tji mu hi na kurisana omihoko yeṋu, katu vanga okuyekambura omahi ngweṋu ngu mu na wo. Ndji nawa uriri. Indjee mu tu vatere, tu yarure povandu vetu pomahi nga ngu va yekwa. Kaanga ngu mu na wo. Mai yeura mwi. Nu indjee tu, otjiṋa tji katjOvaherero averike. Me vanga okuya pokana kemwe noho ku mbi torokwa navi, tjamba mbi ri ami kotjiṱiro Otjindjandja komurungu. Ehi ndi ri nohoromende ndji. Ehi ndi moNamibia mu nohoromende ndja etwa i yomboronganeno yovira meyuva ndi, mombura ndji 1989. Tji twa toorora ohoromende moukoto wehi ndi. Ovira vi rarakana, otjira tjimwe tji tara tji ya kounane, ovira vyarwe, omu mu haama Kamboto, omu mu haama onganga Utjiua Muinyangue, omu mu haama onganga Kandjii ngu ri mba novakwao varwe. Ohoromende ndjo mbi mu ṱunine, kayOvambo, kayoSwapo, ohoromende ya Namibia ondjo. Hi yaruke porukwao pu kamu zuvire. Ondi kura ohoromende yOvambo, ohoromende yoSwapo, mo zuu nai nu. Ohoromende ndjo ya Namibia. Tji mo vanga okutja indjo ohoromende ndjo, paha ongi yovandu, tunga otjira katare. Mo zuu, nu tji wa tara, tji u notjira otjipe tja tara, ngunda noho ove otjira otjihongore mohoromende ya Namibia. Okutja Ovaherero kave na horomende yarwe ndji mave kauta, mave ungurire okuza pu nohoromende ndji na wo oveni monguramene yawo. Me vanga okumupa okana kemwe. Ovajuda tji ve kondjisa otjiruwa tjawo, va ri ozongurupe 23, pu ne pongapi mo ne rupure kutjiwa. Ovandu mbo kava hanikire potjivara tjeṱe, eṱe mutu ongurupe ngai na ngapi. Mo zuu, twa yenene okurihingirira po mozohani zetu mbo, tji matu hingire momuinyo umwe. Okutja tji me ningire Ovaherero nOvambanderu ovanatje kutja vi, ngatu hanike moviṋa pekepeke, ku itji matu ya ku itjo tjetu, ngatu hingire neraka rimwe. Atu syepasana, ngatu undjasane. Atu tetururasana, tjamba me vanga okumuraera otjiṋa tjimwe. No Herero or Mbanderu on the face of earth have abdicated their right for self-determination when it comes to the genocide issue. Torokee, vatoroke ovawa. Kape na Muherero, tji mba nyengurwa, eṋe mamu nyengurwa. E tukanwa nokuyamburwa mu ri po. Nu hi na kutja katande katukane. Kurama mene yandje, mo kari otjitiri mu me suvana. Tu toore otjiwaṋa tji tu toore tu twae pamwe komurungu, erike, me hingire okananga noho pounguriro yandje mu zuve momakura yandje, nga zu nokutoora otjiyavero mba. Erike otjiwaṋa tji matji ndji uru tji. Otji mba kurama pu novanane otjiwaṋa tji ve ri nai. E kurama puna eṋe, otjiwaṋa tji matji i komurungu. Vaherero, ngatu ungure omuhoko wetu, wa rire ondjora kouye. Vaherero, ngatu ungure omuhoko wetu, wa ri omutenga wa karira omusenina. Kamutekere wa karira kamuteke, kamuteke wa karira kamutekero. Omambo woye wa ri nga uriri, tji mo ryanga uriri, purera omambo woye wa ri nga uriri. Kamuteke wa karira kamutekero. Kamutekero wa karira kamuteke. Onganda ndji ndja i nomatuko, ndji nomaere. Onganda tjiva nda ha tjiwa omatuka nomaere, onda utu okutupa omatuka nomaere. Ondjo kai na mihoko yarwe, i na eṱe oveni uriri. Matu hepa okuhaama, atu haama ombongarero ndji yOvaherero, tjimuna tji va kahaama motjikururume, tja ve utu ovita kuna ovandu itji. Okutja nomuingona wa Maharero Kazomba tji ma kondwa nomayoneta iyo ovandu itji, Ovaherero va sekama va tja ngatu keriyambe, indjee tu yende. Tjandje otjiwaṋa omaura ngo tji noviundikwa, kandinondi. Ndinondi oviundikwa vi tjiukwa i kangamwa omuhoko auhe kouye, kangamwa omundu, nangu ha suvanene pove. Mo zuu, otjiwaṋa tja sekama tji, Ovandu aitja ve utu okupura kutja Ovaherero ku mu yenda, mu yenda pi? Ave tja atu kaungura oviṋa mba. Tjandje nangwari va tja okuuta ovita, va tja opuwo. Twa tarere ya ri opuwo nambano matu. Ovita vya utwa ovanatje va Kahandja, amu tjiwa. Mahina tji mai kapitisa oviumbe, tja kureta omayova tuto nozomahina nozongwinya. Tjandje mave kondjo okutjara oviumbe mbi vi ha kapita komurungu. Katu na twara ovingunde, atu zara oungunde wovakwetu, atu yarure kovandu veṋu. Ngundi kawetu uriri. Me mu ningire pouṱiṱi mbweṋu, omasanga ngu mu kara na wo okundjitukana, mba ngorota, mba tjita vi. Nambano kamu tji ungurisa omasa kotanauke, mu tunge omumbangorote wandje notjiwaṋa. Ndje tu ungure. Mba ri omundu womahongero nge tamba, wozombwiko nḓe tamba, wovikwaye, tjetu kara omundu nangarire ngu hi na kuperara, ena e ri pu mu ri. Nu noho kapuratena ku indjo noho. Ami me tja vi, mu notjiṋa mounane nozongurova, because of disinformation or misinformation. Okuzuvisa navi, okuhongera owina navi. Tji wa kakambura moviṋa mbyo, tjevera kutja kai na ozondunge zomundu okuvaziwa vya kaonda ovahoze. Otjiyaro kutjimuna ame tupuka momima, movivanda, me kondjo okurwa kuna tjikwaye, tjikwaye wa tja. Otjo komuingo na Mukuru wa tukanwa. Muhona Jesu wa tukanwa, a tonwa korutu, a ṱu, na a pakwa, a ṱu, notjiṋa tja tonenwa nokuhingira ouatjiri uriri. Nambano mamu undjire ko ye kwami ngu mbi hingira ouatjiri kutja hi na kutukanwa, hi na kutandwa, rumwe noho hi na kuṱa. Ongena tji mu hi na kuripura nao. Mbyo ove ngo ka Mukuru, eṱe twa ungurwa i Mukuru na ove. Posi ya otjiṋa tji me ningire tjimwe me tja vi, Vaherero oungundi wetu mau tandavara, tji tu hi na kutoora okupenda mba tu kotoora okuungura eṱe oveni nokutunga oundu wetu. Nomambo omaṱiṱi nge tamba, me vanga okuposa okuhepa kwapeke kovandu avehe mba ungurira otjiungura tji. Otjiungura tji tjiri tja yandja onyume kouye. Me kambura kutja ovakwetu mba zu kozombazu zarwe, ve rihonga ombazu ohomonena mozombura za ndino, kutja omuhona wOvaherero u turisiwa vi, kamo ha kahana okutjita ouṋa nai kako. Okutu, ami mba turire mo, mbwae tjange mba ozombure, mba turire moukoto otjirongo tji tja Kahandja, okuza kOsondaha otjiveke tja zu ko, ku ungurwa oviṋa ombazu uriri mbi matu i na vyo komaendo, eṱe mbi mu hi na okukevizuva. Mbi ungurwa ozondangere. Ngamba, ngatu koritjatano. Oviṋa mbya ri oviṋa ovinene Ovaherero. Maybe let me translate that a bit for you guys, you know, to follow it a bit. The Herero nation for years have not only cherished but maintained a very rich culture and tradition. Now, one cardinal and very, very important of that part of tradition and culture is the rituals that takes a paramount chief from the time that the person has been selected to the day that we are witnessing today, which is the actual coronation or inauguration. Now, just to give you a bit of information, maybe a bit of synopsis of what have been taken, what you are seeing here, you have come at the tail end of the actual commemoration, I mean, a coronation. You came at the tailgate of it. This event started already last Sunday with five traditional high priests of the Hereros, connecting the spirits of our departed leaders and ancestors with the person that they have chosen, which is the person who's standing in front of you. Now, we went to sacred places, different sacred rituals have been conducted, paving the way to receive the masses today on Friday, where we are now only celebrating what has been partaking over a course of about a whole week. And I know in yesteryears, an event like this would also take series of weeks. And it's a very rich traditional culture. You don't coronate a Herero leader going through a wishy-washy type of a ceremony, a hush-hush type of a ceremony. There are rituals that you follow meticulously and religiously to exhaustion. Yaruree nohange, me vanga okuposa ondangi komunane wOtjiserandu ongeama, koviungura mbi ungura, Petrus na ndangi koviungura mbi twa utire mba, ovandu va Muhipano wakwetu, mbi twa utire mba, tu hi na tjimariva, tu hi na iye, tjeka tu na ovimariva motjiwaṋa, Mara twa ungura oviungura mbya sana. Vaherero yarukee kweṋu, Vambanderu yarukee kweṋu, me ningire otjiṋa tjimwe, ngunda tu ri motjiungura tjohange tji, zemba ohani ndji u na yo na ami, zemba ohani ndji u na yo nomukweṋu, ngatu ye pamwe otjotjiwaṋa tjimwe, tu ungure otjiwaṋa tji, tu kotore ondengu nonduri nehupo komuhoko wetu weparure nohange.